Uroe nyoe meulomba-lomba untuk duek keu peumimpin, itu patut dipertanyakan. Apakah mereka sudah punya misi baru untuk teken kontrak dengan Jakarta untuk ipeubloe hasil Aceh? Nyan kaci jaweueb sigoe bahasa lôn. Moto-moto beungéh. Neupeuteubiet keudeh u luwa moto nyang keuneuk hai tem lé. Nyoe sakét até teungku. Na ajang pemilu ini hana peureulée teumakot teungku na kamera peue nyang yo droeneuh. Na dua malam nyoe ka dua malam likot lôn tuan di Aceh Timu pidato. Bahkan ada anggota kepolisian inan. Lôn tanyong cit. Peue teuma lôn tanyong. Meunyoe teukeudi na anggota KIP, KPU, Bawaslu, dengarkan pernyataan lôn bak uroe nyoe, bak malam nyoe. Kira-kira uroe nyoe ajang pemilu ini untuk apa? Tapeugét pemilu nyoe keupeue ilée nyoe? Peue taneuk teken kontrak barô ngon Jakarta, taneuk krut hasil Aceh, taneuk peupaké sabe bansa teuh, taneuk boh bansa teuh demi tamuluskan reuncana Jakarta? Neusi jaweueb siat. Di droeneuh cah neuh. Bahkan na ceurapée-ceurapée laén hinan teuh bak komentar bak video jih neukalon. Teungku dakwah Maulid keupeue neuk peugah politik. Ma keu politik, bék tapeugah sapeue. Tapeugah biang nyoe-nyoe mantong. Nyoe ka na tokoh agama teungku ikritik. Kon pura-pura ikritik, peue teuma peugah, nyoe na teungku pendakwah. Asai dakwah sabe-sabe sindir pemerintah, sabe tapeusalah pemerintah. Tanyoe hana iéleumé keupeue tapeusalah pemerintah. Meuri beungéh gobnyan kareuna lidah geuh lagée lidah asée keunan lam punggong peujabat pemerintah. Ikée meunyoe hana seunang ka lapor kée uroe nyoe. Bék pike tanyoe hana pasukan teuh. Kuim-im lawét nyoe na kujaga persatuan Aceh bék reutak. Bék lé ro darah inoe lam bumoe Aceh. Kon hana pasukan tiga mitam nyoe kon. Watée kupeutrang pasukan dah ka neupeucok silop, nyan lagée peureulée kupeugah. Lôn bék lé kupeupake bansa ku, bék lé ro darah bansa lôn, bék lé gadôh nyawöng bansa lôn, nyoe nyang lôn peutimang. Neutanyong siat bak awak KPU Bawaslu nyan, keupeue pemilu nyoe? Tujuannya untuk apa? Asai peumuphom mantong ka jeuet lé.